Ma hor thugwi thangkha ble. Tamo omo tak phano sok paiya khu. Waisa phano omtwi khe lerya bwla. Tini tamo wngkha aswk. Ang le bono naisingwi se mairok chajakya. Mai o khwima mar tongkha le, bok se kuka kuka pung tongma su. Tei kisa ma naisingranai. Phaikha bwla sa. Tamswk lerkha sa office ni. Waisa phano omtwi khe lerya bwla sa nwng. Atiya samung kwbangma office o, am bagwi si lersu. Phaidi ako mai chalaigwna, ang bono naisingwi mai chajakya. Mai chai phaikhala ang. Mai chai phaikha hotel o. Ba, chai si phaijak. Ako, thuigwna do. Thuidi ako thani. Ora nangnai sale. Ang khe bole khe bini bagwi mai chajakya. Bo khe bole khe sabaijan mai chai phaikha. Ari, biyang thangkha samo. Tamo thuya kosa nwng tak phano. Sa bai phone o aswk kok sai tongsa. Aswk hor kuthugo. O, mobile o gan se khnai tongo. Sound rwkha khe nwng sisakla diba? Ang bagwi phone thepai khnai tongna ta. Office rogo jamela, ang bagwi thwimani ako. Tesa khe phung chaini kha. Dari thupai di. Phaiyani ako thangsuk di nwng. Hello, ang thusinai do. Ma Kiting, khwnaga de ani kok. Ani babuni tongmung rok bejua wngjak tongo. O hor dipor rogo sab bai jani aswk kok sao phone o. Nwng kisa bini tongmung rok khel khai nai da mano. Ama nwng tam sai tong ano amtwi kok ro. Babu ano bwswk hamjak nwng sai da man. Ang khai manglak bono amtwi rok. Omo rwkhe le. Ba, nwng ano ta khe rang se phunuk tong sio. Rangni lub rok se phunuk tong sio. Iko, tei kaisa. Aphano ang khaiya. To ako, naya khe. Khaina, khaina ama. Ang bo rang nang bwle. Turi. Nwng je sao ang abono khainai, sadi tabuk. Babu. Nini phone kisa ano rila. Tangwisa, nono ba thanai masano ang 50,000 ni mobile pai rw bwlasa. Naidi to nini mobile nono. Tei tamo sanai kha de. Idea. Babu, wngko WhatsApp ni kwtal update phaijak. Abo tabuk 30 minute ni bisingno update khaiya hwnkhe nini WhatsApp pura uri thangbainai. Hinkhe turi ano ridi, ang nini WhatsApp no update khai rwano. Phaidi bo, ako hi hi hinkhe ang khiwi gana, nwng khlai rwsok di ta, do. Abono turi turi ridi. Amano se ma phunugwi gra sinai. Ama, iko ang tubukha, babu, sab sab bai text khai iko nai nai di. Mora nangnaisa hai rok dang tong bo. O watharjaknaisa bai ang tongliya nogo. Thangkha ang. Tongthwng bo bini bwrwi bai. Tongliya, thangsinai ang. Jala nang suka omtwi khe tongnani. Masa. Ama, iko nini tei kaisa rignai dajak ya khublasa, amo dadi. Saimano, sana nangya. Hai, tamo ri rok chapsa chapsa tamo beraina thangnai lai noro, beraina thangnai lai ma khati. Nwng oro saimaya swk ano swngna nangya. Ang jotono saimanjak, nini tam choli tong. O tam swngkha ma bwrwi, a bwrwini bumung tam swngkha mo? Bwkhwrwi, bwkhwrwi. Sabo bwkhwrwi? Hor horo a bwrwi bai tam kok salaisa norok. Tei nini bwsajwk ano phunukjak norok a WhatsApp o tam jani SMS khailaimani. Abo tamo Shillong rogo thanglaini hinwi nai. Ha? Bono se a bwrwino se nwng Shillongo twlangnani. Ano khe o Jompuijolani a jaga naithokno se tini se phunukya. Ba, aswk da ani kwpal hamya wngkha, o kwpal, kwpal. Oh, sailab kwrwi kha. Hai khe se thokogo na nwng ano, morasa. Ang to tongliya, abono to thangsinai. Thut! Amo ba ani office ni staff se blasa. Are, bo ano help se khai tongo. Norokno Shillongo beraina twlangnani bagwi. Ang norokno surprise rwna hinwi nai, norokno saya ta. Hinkhe a horo khe? A dini horo ang samung kwbangma se tangwi phaio, extra samung. Teibo da rang aji mano hinwi nai. Norokno manwi rok paira nangya diba? Beraina thangkha hinkhe. Hinkhe a horo kok sama khe? A dino horo kok samani abo hwnkha hinkhe wngko se blasa plane ticket tanani bagwi se kok salai tonglaio. Hwnkhe nono haino thokai ma saka ta phuru. Ang surprise rwna hinwi tongo hinkhe ba saliya ta phuru thokai kok ma saka ta. Abono se biyang biyang tamjani wansuk lai bai nai omorok le. Nwng ang hai kunu bwrwino nasikya jat borokno se nwng doubt phaikha. Ish, ma tingbuma nwng ano dukho rikha, wngkha, wngkha. Ang se nokhor thangsinai o nokni. O, hai diba? Ang saimano nukya da, nwng ano kunu din phano thokogwlak. I ma kiting sano tamo tamo rok phunuk hwnkhe ba. Tabla ano se dusri tongkha. Dua kon dukhu ta nang hidi hamlai siwano. Haya da himdi, mai rok chai lai gana. Himdi himdi ma kiting, mai chai lai gana. Hello baby, miya manjak twi manjak twi wngsukha ang. Shillong o le ang bo bai ma thangsinai. Haiphano ani bwkha o le nwng no baby. I love you so much. It's the motherfucking D-O-double-G. Tongliya, thangsinai ang. Ani alka bwrwi. Aswk da kwpal hamya wngkha ani bo.